Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ke ningkan arjon abotor angbong 18 abhomkuru arni lo. Pini ilitum Bible kaporhi ke-endam angdeng lapen akitap sonthom do. Aphrangsi akaporhi ke ilitum Kohelet pu akitap pensi ke-endam, angdengpi 1, angdengso 2, lapen angdengpi 2, angdengso 21 pen 23 an alamsi kaporhi. Lapen sonni akaporhi abangke Kolose asor aphan Paul ketok akido, angdengpi 3, angdengso 1 pen 5 lapen 9 pen 11. Anke birta keme abangke Luke ketok ateng Hemphu abirta keme angdengpi 12, angdengso 13 pen 21 alamsi ilitum kaporhi. Ilitum alam ke, atheke la sonthom Bible kaporhi alam ta arjulonglo. Non neli thihek thihek pen lahei alam aphuthak kethanji pusi nanglitum angno vanglo. Aphrangsi akaporhi abang Kohelet akitap pen ke-endam alam. La angdengpi 1, angdengso 2 along Kohelet lasonsi kipu. Thangta ningjoino, thangta ningjoino, ajat ason ta thangta ningjoino. Ningjoino, ningjoino, ningjoino pusi kipu. Thangta ningjoino, kopisi alangli kipuji pulo. Don atum, alam ke lasonlo. Pirthe athak son suri ason do, ilitum emek pen ketheklong ason amung dopik, lapen emek kereng pen lapu ketheklongle ason amung ta dopik lang. La kadokave ason ta arnamsi kasonselo, arnamsi kethip kethenglo, bonta esonnat ason ta kedoverji ason kali. Kecheng do, kejut dovekji. Lasi ilitum monit atum ke kamatha thek atum, keme kahingno kephar thek atum. Lasi non ilitum pirthe kehonbom ahut chongvai thek nangji pu alam lo. Kaike kedover vedetji ason aphansi ilitum ning chibi-e. Lason ason aphansi ilitum chongvai rong pulo tangte kopupo? Amo kevangve, ningjoino pu ke jo. Lasi, lahei ason amung jongsi ningjoino ason pinak le pu tangte, kaningjoi me ason aphansi ilitum ri nangpo. Lalo alam ke. Anke kaningjoi me ason ke kopilo? Kaike kedoverji ason. Kopilo kaike kedoverpo? Arnam akengri kedodunlong, kethakdunlong atumlo. Komat atumlo? Ilitumlo. Ilitum akarjonglo. Ilitum methang mamatlo. Jo lason. Lasi mo Arnam along ilitum kaningjoi medunji aphan, kedodunlongji aphan ke kopilo ilitum keklem nangpo pu alamlo. Lasi ilitum chongvai thek nangpo. Pirthe nanghondunlonglo pu amat le ilitum kalili kalanglang keklem nangji lapu kali. Le lapusonsi klem rong le pu tangte ilitum kalile ason, amo kevangve asonsi kachongvailo. Lake ilitum aphan mo nangpijutlut po, lake theklor alamlo. Jo. Lasi ilitum dak pirthe dotik monit atum kereng aron do, kereng nangji aron do, kosonlo? Lake Arnam arni kiri, Arnam aning kehang ateng keklem kedam, Arnam amen pen kanghon kangjinso akam keklem, laheilo ilitum aphan nangpeklem toi. Anke ilitum lahei akam jongsi klem pulo tangte ilitum klem nak nelo. amo evangpipo, atheke mo ha sining epelongpo, ha sining eponpo. Kolose asor aphan Paul sangho kangthir ketok dam alam penta la sonni sonthom kenangsot alam chethan dam me. Aphrangsi ke lalo, Khristo pen rengthu rappet lo tangte athak amar le ri non pusi alangli kipu. Nanglitum jongsi Khristo pen rengthu rappet lo tangte athak amar le ri non. Don atum, athak amar pulo tangte kopilo? Arnam aphansi kipu dam, arnam aphansi kijong dam, sining amo ajo aphansi kipu dam. Lasi arnam aphan le ri non pulo. Atheke ladak pirthe athak kedo ason amung anta mo penta chethanlo, lahei ke ning joino ason amung pinak. Atheke doverve lalo. Lasi kedoverji asonsi ilitum ri nangpo, chepere set nangpo, athak amarsi ilitum ri nangpo. Nanglitum akai Khristo pen ajok arnam alongsi pa-ok rap detlo puta Paul sangho kipu. Khristo along pa-ok rappetlo. Abang arpum isi pacheplanglo pu alamlo. Atheke baptisma pen ajok ilitum kadokave aphanta arnam nangpa-ok pondetlo. Amethang abanglo, amethang asomar ilitum aphan nangpemanlo. Lasi nonke ilitum bang Hemphu Jisu Khristo nangkapa-ok pontang atum asonsi do nangpo, thak nangpo. Kopilo, kosonlo? Kosonjilang mati ho. Mo pangchethan alam lo. Ilitum athak amarsi ri nangpo. Ning kajoino dak ason. Atheke kaike kedoverve detji ason amung kiri chepiduk nangne pu alamlo. Lale ilitum kroi thek, lason le ilitum klem thek pulo tangte, ilitum sining amo ajo chepahemphu dun longvekpo don atum. Anke Hemphu Jisu Khristo ilitum aphan nangkethan dun, nangkapere dun alam do. Lake monit atum kopi asonsi kiri paphrang nangji ma pu alam do. Thangbak bele la Bible sonthom ilitum kaporhi la kali ke mati ho. Bible angdeng di sonthom thom lapu kaporhi pangtar kali ke. Athepi en nampo, laso athepi alam kachethan-iji aphansi angthun ave ke kevang. Lasi non la birta keme along mo pen he ilitum kachethan alam. La, kopulo. Pirthe ason amung ke ning joino pulo ke. Lasi lahei kiriji aphan chepiduk nangne pulo. Lapen non Hemphu ilitum aphan nangpulo, mo kejut ahut nangtum aphan, o joklu sarpo, o joklu sarpi pu nangpehang longledet nangji pulo. Komat aphansi joklu sarpo, komat aphansi joklu sarpi pu mo kejut arni kehangpo. La mo pen kachethan alam, amo kevangve ason, atheke dak pirthe athak, pirthe akhi heihei kiri pangtar atumlo, lahei kilup atumlo, lahei ason aphan aning angthin kachipirong atum aphansi joklu sarpo, joklu sarpi pu hangpo. Atheke mo alanglitum ason son ke ha sining dodun longlelo. Sining along thang akhi adat ta avedetpo. Dak pirthe athak ke puru phandar dolo menelo, tangka abui abuilo menelo. Bonseta mo ha sining ke ari chardep thangpo. Thangta avelo don atum. Lason pulo tangte kopujilang mati ho. Pirthe vangnakpo ke. Lasi pini Hemphu lasonsi nangkethan ho. Alangli tomo ason ba lamlir pensi kethanlo. Inut amonit kiripo plang-o. Alangli akhi adat ke-ong ong, kabirtiji adim avedetlo putang. Lasi puru ta chiphri thudaksi akimi kimi kimthulo, birtilo. Bonta halaso ajo kopilo kacheplang. Bang Hemphu pulo, o joklu, nang ningve thipo. Nang ningve thipo. Anke nangkhi nangdat komatlo kelongpo. Bang atum nangcheraipi-etpo. Nang la-an kachepiduk kopi amo si kedo lang. Thangta ning joino, thangta ning joino. Ye, ning chibi tha. Jo lalo. Lasi Hemphu pulo. Chere non, la lamlir alam arju thek non. Mo kejut arni nanglitum aphan joklu sarpo, joklu sarpi pu nangpehang longledet nangji. Kalanglo don atum. Lamso kalilo. Ahok alamlo. Ajor kedo alamlo, ardi kedo alamlo. Ilitum patepek nangnelo. Pirthe doti ke kecho kejun ason ilitum nangji tema, pe ri nangji tema, hem rit nangji tema, bonseta lahei aphi si ilitum kapdun rong, hungdun rong pulo tangte, mo Richard Dep thang iti ho kejut ahut ke. Lasi bang Paul sangho kangthir ta nangthanlo, hangsong aso ahamar atar le ri non puke mati. Hangsong si khi adat ta chibirti nangpo. Keme ke akam keklem pen kelong akhi hadak si birti nangpo, dak pirthe ke lomsovet aphan chot pujo. Lasi don atum, ilitum inut chiden lonang. Bang Hemphu thangbak bele nangkethan kalilo. Ilitum me nangji, chok nangji pu aphan si nangkethanlo. Lasi ilitum jongsi la-an arni ajo ta kalili kalanglang aphi si kat rong, hung rong pulo tangte choklo, ington nangpo. Anke sining amo ajo aphan si ilitum kam klem nangpo. Hemphu Jisu Khristo alangliphan chiki lonang, lapen kachiki pen le ilitum arnivang ar atta keme akam, kechok akam thek-an pen, un-an pen klem lonang. Jisu Khristo aphan ronang.